Studiyamızda ilk kerä operada çalan insan. Aman Allahım, aman, yapsana beni bir kuş. Başımdakı kalpamı çekip dä aldılar. Ani sän herkez istämeersin türkü çalmaa. Ama sän lääzım çalasın. Bu senin işin. Da, bu benim işim. Trest ile dumçık, dumçık, dumçık. İnsan kendisinä ne kadar fena yapacek, bütün küü toplansın, o kadar yapamayacek. Gering, Gimler, Gebbels, onnarın arasında da hepsi onnar IQ'ları 150, 140 hem zeedä. Bän ona söleyecäm, ani sän yapma bölä. Bu diil gözäl, bu diil, bu çirkin, bu nı-nı-nı. Bän ona söleyecäm, da o yapacek. Aha, şindi. Yok, bölä iş olmêêr. Seläm, Marina. Seläm. Hoş geldin. Hoş buldum. Studiyamızda ilk kerä operada çalan insan bulunêr, o sänsin. Da. Ne meraklı bir gagauzsun. Bän bilerim, gagauz operada çalan insannar sadece Stepan Kurudimova. Ölä dä var, o sade oydu. Sade oydu. Başka yok. 20 yıl öncä bän dä peydalandım bu yolda. Şindi bu incä zanaatta, в этом виде искусства, sade siz iki insansınız bizim halktan. Dooru, dooru, dooru. Stepan şindi neredä çalêr? Bilerim, ani o Moskvada bulunêr, bilmeerim, çalêr mı osa çalmêêr mı. Bizim, kim çalêr opera, onnarın var hep o kadar limit deyecez da. Hem dä tenor, o tenor bizdä. Onnar çalêrlar angı rolleri? Genç çocuklar. Da isteersin sän, istämeersin, onun var limiti. O çok yıl Turţiyada işlärdi, çalardı. Da, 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 dooru. O, bilerim, ani o Sankt-Peterburgtaydı. Sora o gitti Turţiyada, bilmeerim, kaç yıl işledi, tutmêêrım aklımda. Oradaydı, sora geldi bizdä biraz, birkaç yıl işledi bizdä. Sora da gitti Moskvaya. O gagauzça var onun türküleri, halk türküleri. Ani o çalêr gagauzça. Bän ilk kerä onunca okudum internettä, açan üürenärdim Rusiyada, taa 15 yıl geeri. Studentim da başladım düşünmää, kimim bän, bän gagauzum, bän bilerim mi benim halkın folklorunu, türkülerini. O kadar ani özlärdim ana dilini, zerä ana-boba evdä gagauzça, kardeşim. Da, da, da. Orada da bän üürenerim rus filologiyasını, dili, poetleri, türküleri, rus folklorunu, neysä derindän annamaa, nicä insannar düşüner. Da bän düşünerim, benim halkım kimdir? Bizdä ne var? Da başladım aaramaa internettä şiirleri. Şkolada benim hiç umurumda yoktu. Da te orada, YouTube'da gördüm. En gözäl dä o Stepan Kurudimov. Doorusunuz, doorusunuz. Koşup da, açan komşum yoktu, koşardım, yaşlarımı görmesin. O kadar adan gözäl türkülär. Taa şindi tutêrım aklımda. Çok, çok. Bän dä onunnan bilä çalardım. Tutêrım aklımda te o türküyü. Başımdakı kalpamı çekip dä aldılar. Sora Basarabya çocuklarını rekruta aldı. Sora tölä aldılar. Aalayış türküleri, halkın, ciddi mi, te nicä adamı alêrlar askerä, cengä. Annadêrlar, türküylän annadêrlar. Bu, biz bu türkülerdän biz annêêrız, naşeymiş ozaman. Da, da, seslärkän bu kadar adan tikenner bütün, tikenner güüdän. Yaşlanêr, annêêrsın, bu benim halkın istoriyası, bu bizim, bu kadar adan bu stil pek beenerim. Kimsä beener düün stili, kuma tre stili, dumçık, dumçık, dumçık. Öter, öter kavallar, ama bu opera stili bölä taa derin. Bilmeerim, no, san bän pek onu beendim. Dooru, dooru. Opera o açêr, derindän kaldırêr, senin duygularını açêr. Hem dä operada ne bän beenerim, ani orada öncä drama, drama, ama orada lafederlär. Laflan söleerlär. A busa sän söleersin seslän. Hep drama. Ama söleersin onu seslän. Sän yazılı muzıkaylan sän gösterersin kendi duygularını. Orada laflar da var. Taa çok biz çalêrız italyan dilindä. Da bu bir genä bir problema insana da, ani neçin insan annamêêr. Ama var titralar, Ama genä bizä dä, gagauzlara dä genä bir zor bir vakıt, bizä dä problema, neçin dä orada romun dilindä, moldovan dilindä yazılı. Bizim insan herbiri bilmeer, çoyu deyecez bilmeer romunca. Ama taa var nicä illetmää, var nasıl okumaa bu, ne iş için da sän okuyêrsın onu, da bari annêêrsın, ne iş için gider, naşey olêr bu sţenada, kim onun adı, kim bu, naşey olêr onnarın arasında. Bu için. Ama çok gözäl halk türküleri. Bän dä çekettim halk türkülerindän. Bän dä diildim, misal, klasika muzıkasını bän hiç bilmäzdim, gidincä konservatoriyaya üürenmää, bän bilmäzdim. Bän sade çalardım halk türkülerini, hem estrada türkülerini. A Kurudimov, o yaptı, çıkardı disk, neredä, siz neredän buldunuz? İnternettan mı? Osa aldınız internettan. O çıkardı disk, neredä savaştı yapmaa, toplamaa bu halk türkülerini da geçirmää, bir eşik yapmaa onnarı taa klasik, da seslän çalmaa hem dä, ama instrumentlär toplamaa, evelki instrumentlär oynasın. Ani olsun taa yakın te o seslerä, açan bizim dedelerimizmiş. Evelki zamannar. Evelki, da, da, o oldu onda. Da, da, da. Çoyu insannar tekär bu lafları söleer, ani tikennener etim seslärkän. Ama bana kalsa, te nicä siz sölediniz, ani siz yaşardınız Moskvada, diil Moskvada, Rusiyada, da üürenärdiniz. Açan insan gider, ozaman o annêêr, ne o kaybetti, neredän o çıktı, da çekeder kendini duymaa. Te nicä biz gagauzuz, sän çekedersin kendi köklerini duymaa. Kär ölä benimnän dä oldu, ani neçin dä biz küçüktän biz üüreneriz, ani biz beeneriz. Siz beenersiniz kendi halkınızı. Siz beenersiniz kendi, beeneriz. Siz beenersiniz kendi dilinizi, beeneriz. Sälä bizi üürederlär. Ama biz onu annamêêrız, biz taa uşakız. Bizim düşünmelerimiz ne iş için? Oynamaa, lafetmää, ama sade dil için düşünmää, devlet için düşünmää, memleket için düşünmää, naşey da. Biz onnarı düşünmeeriz. Ama büüdükçä, bana kalsa, 30 yaştan sora, beki taa kimdäsä taa ileri uyanêr. Ama te 30 yaşına yakın, açan senin diişer temellerin, sälä düşünmelerin, ne için, ne iş için sän düşünersin. Diil gezinmää, naşey yapmaa, ama sän çekedersin kendini toplamaa. Bana kalsa, 30 yaşınadın biz ilkin üüreneriz kendimizi. Sälä naşey burada, naşey orada, bu yakışêr, bu yakışmêêr, bunu isteerim, bunu istämeerim. Aha, 30 yaşınadın annadın. Sora da şindi bän kimim? Solomon da ölä yazêr. Te Bibliyada var ölä motiv. Bän ona taa etişmedim. Te pritçi onu söleer. Детство и юность — суета. Demäk, küçüklük hem gençlik o bölä boş zaman geçirmesi gibi. Bu diil boş zaman. Ya da boşuna kaçınmak. O diil boş, da, o diil boş, ama o bizi hazırlêêr olalım. Da, da, da. Bana da, ani o, te nicä küçük uşaklar, onnar lääzım, te nicä deyecez, çocuklar, nicä kızlar. Kızlar ama olsun bölä, çocuklar bölä. Biz haz etmeeriz, ani çocuklar oturmêêr, ondan naşey isteer, ondan yok nicä onnar otursun erindä, ama o lääzım olsun ölä. Neçin ondan üürener. Ondan o olsun adam. O ölä üürener, yok nicä üürenmää, örmää, yapmadan onu. Sän onu lääzım yapasın. Bu iş için çok gözäl hep, bän düşünmeerim, ani beenerim, ani çocuklar olsun, yapsınnar kendi işini, karılar da yapsın kendi işini. Te bu meraklı bir motiv, te sän söledin, Marina, ani bizdä varkana biz paaya koymêêrız, a kaybettiynän ya da koparlandıynan ondan biz çekideriz annamaa, ani biz onu sevärdik, o bizä lääzım. Ruslar söleer, имея не ценим, потерявши плачем. Da, da, da. Bu motiv, bakılsa, başlêêr taa dünnenin yaradılışından. Bak, motiv. Bu motiv, bu iş. Bu istoriya. Bilersin, taa ne zamandan? Taa dünnenin ilk yıllarından. Açan Allah yarattı dünneyi. Adam hem Eva, Adam hem Eva te o Eden başçasında vardı. Annadım. Her şey gözäldi. Ama onnar günaha girdi, aldılar o meyvayı, seslämedilär Allahı. Da sora Allah onnarı kovaladı Eden başçasında. Onnar başladı hastalanmaa. İnsannar başladılar ölmää. Da te o zamandan Adam hem Eva, hem dä biz, biz hep isteeriz dönmää te orayı geeri. Biz, neyi biz kaybettik? Birlik, raatlık. Sölä canımız bizim duyêr. Duyêr, ani biz koparlandık te oradan da biz te sora dönmää. Ama dönämeeriz, var günah, var problemalar. Çeker burası. Da, burası çeker da. Te o baalantı insanın hem Allahın arasında açık, te kaavi baalantı koptu deyni. Adam hem Eva, insannar hep düşünerlär, hep bu kahırda dönmää oraya. Zerä oradaykana onnar annamadılar, ne büük zenginnik onnardaydı. Kaybettiynän başlêêrlar paaya koymaa. Bakarsan te, hepsindä bu iş var. Taa ozamandan bunca, demää, metamotiv. Çekiler. Annêêrım. Da doorusunuz, doorusunuz. Bana kalsa, ani kär ölä, ama bu iş islää, ani biz duyêrız bu duyguları. Bizdä onnar var. Ama açıklarsın, ani onnar bizdä açıklansın. Bizä lääzım olsun nesä. Biz annayalım, ani diiliz dooru. Biz lääzım yapalım, te o diil dooruluu da sän sora acıyêr canın. Da sän annêêrsın. Bu acılı, ama islää, islää, islää. Herbiri beki dä yapmêêr, naşey lääzım, çıkarmêêr bu oluştan bir islää bir çıkış. Ama hep o kadar, bana kalsa, çoyu annêêr. Ani tü bölä yaptıynan, diil islää yapmaa. Tü bölä da, tü bunu lääzım yapmaa. Da biz bölelikle belli ki bizim canımız, o bizi seslärsäk, bizim canımızı, bizim duygularımızı, ozaman o bizi götürecek Allaha, da, Allahın yolundan. Te intuiţiya var bizdä. O intuiţiya, bana kalsa, o, sän onu annamêêrsın, neredän o geler. O, te sän onu duyêrsın. Da. Ama ne çoyu sän onu duyêrsın? Allahtan sana verilmiş. Çok gözäl. Çok duyêrsın bunu, git yolundan. Te o var bizdä. Biz intuitiv olarak biz pek sık duyêrız, neredä dooruluk, neredä yalan. Canı acıdêr bir kötü bir iş. Biz annêêrız bunu da. Da o zaman yapalım da bu işi. Ama nicä biz göreriz, kär isteerim sölemää, nicä ana-boba uşaklarlan. Var ölä bir problema, diil sade bizdä. Bütün dünnedä bu iş. Yapmış anası-bobası ona, diil nicä o istemiş, diil pek ölä islää. Da var insannar onu geçirerlär kendi uşaklarına, genä ölä yapêrlar, naşey ona beenmedi. Bana kalsa, biz lääzım yapalım bu çıkışları. Biz bu vakıtlardayız, açan biz annêêrız, çok annêêrız. Şindi var internettä, biz var nicä bulalım informaţiya da, bulalım, okuyalım. Ani sän ya acıtma öbürünü dä. Yandakı insanını, seni acıttısa, yapma onu öbürünä. Da. Ama her kerä bu iş olmêêr. Hiç olmaz. Lääzım olsun bir taa büük örnek. Anadan, bobadan da taa büük örnek. Dedelerdän dä taa büük örnek. Biz şindi, bizdä şindi ne gider? Tradiţiyaları pek kaldırêrlar. Bän büük saygı duyêrım onnara. Bu bizim istoriya, tradiţiyalar. Ama onnarı pek, pek yukarı kaldırdıynan, tradiţiyalarda hem dedelerdä vardı ii dä iş, kötü dä iş. Dooru. Da biz şindi onnarın yannışlıklarını da, ii taraflarını, hepsini bilä alalım. Beki biz düşünelim, bakalım, bir filtr yapalım. Dooru. Ne progres olsun deyni. Da şindi ne o filtr? Neredä dooruluk, te o filtr. Bana deyni bu filtr Allahın lafı, Bibliya, hem hristian olarak dünneyä bakış, христианское мировоззрение. Bu yoksaydı, biz ya bir filosofiya, ya politika, ya ideologiya, marksizm, leninizm vardı, bilmäm ne. Onnar istärdi filtr olmaa. Da, da, da. Onnara görä insan düşünsün. Ama onu da bir insan çıkardı. Nicä biz göreriz, o da düştü. Diil mi? O da düştü. O da düştü. Ama Allahın düşmedi. Allahın düşmedi. Kilsä vardı. Nicä vardı, ölä dä hem olacek da, Allahın insannar her zaman. O üzerä bu bana avtoritet, da bän utanmêêrım bu işleri lafetmää. Beki bän Kişinövda yaşêêrım, da bana o işin bän utanmêêrım. Neçin dä, ani yaşarkan Gagauziyada, Kazayakta, bizdä vardı bu iş, ani sän, te bän nasıl söledim, ani bizdä var o gagauzlarda, biz sıkı, çetiniz, sertiz, da bizdä sölemää nesä bir islää, nasıl gördün sän insanda islää. Ey sölämeyecäm. Ey demeyecäm. Ama kötüyü hemen. Kötüyü ilkin. Kötüyü ilkin. Ama isteerim bir iş sölemää, ani. Diil prost sölemää kötü nesä bir kimäsä. Ama nesoy sän onu söleysin. Sölä, ama ölä, ani acıtmamaa insanı. O bilsin insan, ama biz neyä bakêrız? Rezultat. Naşey sän isteersin, neyä gelmää. Sän isteersin, o annasın. Ozaman sän ona ölä söleersin, ani o annasın naşey. Diil acıtmaa. Ya bak sän, te bölä lääzım da, sänsä yapmışın. Diil, bunu bän kayıl diilim. Bän sayêrım, ani bizim, bän inanêrım, ani hep o kadar insan diişer. Hem dä generaţiya, angısı şindi generaţiya. Onda var çok informaţiya, o çok üürener. Biz var nicä kablederiz herbir köşedän, bu dünnenin köşesindän biz var nicä bulêrız informaţiya. Kim naşey isteer, onu da bulêr. Kimsä bulêr kötü işleri, kimsä bulêr islää, gözäl işleri. Nedän sän var nicä deyecez dilleri üürenmää. Deyecez filosofiya naşey açmaa biraz da. Açan sän taa başka türlü bakêrsın, sän işleri dä başka türlü görersin, insannarlan başka türlü lafedersin. Bana da, ani taa islää sölemää insana, naşey onda var islää. Kötü dä, ama bilmää kimä hem dä nesoy. Saa ol, bu pozitiv bir bakış. Biz hepsini biri-birimizä bakêrız da, ama pek alatlanmamaa çıkış yapmaa biri-birimiz için. Biz gagauzlar pek alatlıyız çıkış yapmaa. Hemen. Sileriz. Sileriz. Hemen. Bir şey baktık. Bunu oraya, bunu bu kazana atayım, bunu bu kazana. Da, da, da. Hepsini koydum. Ya dooru sän, insanda var kötü tarafı, var ii tarafı da. Ya sän bak biraz, boşuna dialektika çıkmadı bu dünnedä, var dialektika zakonnarı. Ani var fenalık, var iilik. Öbür tarafı onun var. Öbür tarafı var. Bizdä dä yok pak fenalık hem pak iilik. Dooru, dooru, dooru. Bunnar da bizdä var, o da, bu da, bu da taraf. Kayılım, kayılım. Hiç. Dostoyevskiy bu işleri gösterer. Buradan herbir geroyda, te onun romannarında, te var iki taraf. O işi dä sän okuyarak annêêrsın, bän dä öleyim. Bilersiniz, hep annamêêr. Hepsi annamêêr. Deyni bän sizä söleyecäm, ani bän kartinalara bakarak da, bän naşsa annêêrım. Ama diil deyni te öbür kişi. O bakarkan o kartinaya, o görer başka. Bän, sän açêrsın aazını da sesleersin. Naşey o insan, bän onu görmeerim. Şiir. Şiir hep ölä. Biri başka açêr. Sansın bir ray gibi, neylär, o insan, ili muzıka açalım. Hep ölä. Bän başka türlü duyêrım. Ama bir yanımda insan uyuklayacek. Naşey o duyêr, benim adamım. O kompyuterlarlan zanaatlanêr. Da o deer bana, bän sana ölä çok görerim, ani sän annêêrsın te o muzıkayı, açan işleersin, o beni kaldırêr, bütün canımı yukarı kaldırêr. Deer, bän sana çok, nesoy sän ölä duyêrsın. A o duyêr başka işi. Bän onu duymêêrım, bän ona bakêrım, açêrım aazımı da sesleerim, nesoy ölä var nicä duymaa. Da, da, hertürlü insan. Neredän sana bu duygu muzıkaya geler? Can, kan, gen, papa da, mama da bizdä çalêrlar. Söleyince lübitellä da kendi kendileri. Da, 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 papa, bilerim, ani akordeonda oynadı küçüklüündän söleyim. Mama türkü çalarmış, oturarmış kapu önündä dä türkü çalarmış, kimsä orada sokaktan geçärmiş, oturarmışlar, beklärmiş, seslärmişlär. Söleyim, ama bän bilerim, ani mama da istärdi gitmää zanaatlanmaa muzıkaylan. Ama o vakıtlar, te git, naşsa orada üüren, bu iş muzıka. O diil iş. Bän sizä söleyecäm, ani benim dä vakıdımda bu diil. Bu diil iş. Açan bän gittiydim 20 yıl geeri üürenmää, da, taa ziyadä 25. Gitmää, ozaman da bän sayardım, ani sayılardı. Bän beenärdim muzıkayı, bän düşünärdim, ani düşünmeerim, ani beni bırakacek mama, papa gitmää muzıka tarafına, yolunu almaa. Bän düşünärdim, ay, ozaman bırakacam muzıkayı, beenerim, çalêrım, çalêrım islää, alacam mediţinayı, ozaman alacam. Bän beenärdim çok, şindi dä beenerim mediţinayı, düşünärdim orayı. Ama bir vakıt onnar beni çaardılar da dedilär, ani biz düşüneriz, ani sän lääzım alasın muzıkayı. Öptüm onnarı. Neçin dä bän hiç düşünmedim, ani onnar bana kayıl olaceklar, bän gideyim muzıkaylan zanaatlanmaa. Bu oldu bana bir Открытие, açılmak bir, ani, ne siz beni brakêrsınız gitmää. Bän korkardım, hiç aazımı da açmadım. Bizdä, bän hep o kadar üüredildim pak gagauz uşaa. Hem dä kızı, angısı mamu, tätü, onnar, te ne dedi, o da olacek, onun lafı o laf. A bän o işin sade beklärdim, nicä onnar söleyeceklär. Ama açan söledilär, sora всё, muzıka. Stepan Kurdimovun var bir türküsü, o folklor türküsü, ama onu pek gözäl çalêr. İki yılan. Aha, ya da halk türküsü var, Sarı yılan. Sarı yılan. İki yılan sarıldılar genç olanın belinä. Da oradan nicä yılannar şindi güldüreceklär bir genç çocuu. Da o baarêr, ona yardım etsin yolcu, yardım etsin bu, yardım etsin o da. Biri ona yardım edämeer. Neçin? Da bitkidä çıkış. Zerä var ana-boba betvası. Da onu biri kurtaramayacek bu cezadan, наказание. Pek duygulu bölä bir türkü. Da, pesimist, bölä bir türkü, ama o gösterer bizim halkın patriarhat kulturasını, ani ana-boba lafı pek kaavi da betva, o ne, проклятие. Ana-boba sana bir şey sölediyseler, sän lääzım sesläsin, seslämärseydin, pek zor. Da bu işlär vardı derin bizim kulturamızda. Şindi dünnä dä diişer, bizim halkımız da diişer. Da o işi bän annêêrım senin laflarını, neçin sana önemliydi ana-boba da braksınnar. Da, da, bu nicä ii sözlü, sözlük bana da, ani o, ani bän ilin gidecäm. Da, da, bu yoldan, raat cannan, da. Bän bir ket, nicä, ölä bizi üürettilär, ani ana-boba, yok gitmää karşı onnara. Hem dä nicä biz büük insan da, biz bileriz, deyecez ölä dä. A sade onnar büük insan da, onnar bilerlär. Bän 17 yaşındaykan, nesä bilersin, ama deyecez onnar taa bilgili. Bu iş için, ama isteerim taa sölemää, ani bizim ana-bobalar, te şindi bizim generaţiya. Te nicä siz söleersiniz, global. Şindi gider taa, biz taa çok bileriz, taa çok üüreneriz. Bizim analar, bobalar, bän isteerim, ani onnar taa seslensinnär kendi uşaklarına. Da. Neçin dä ani o uşak Allahtan gelmä bir can. O bir başka bir can. O benim. Da. Benim. Ama o bir başka bir, bendän ayırı bir can. Senin gibi üz-üzä o olmayacek. Diil lääzım. Bir dä insan olmayacek bu dünnedä. Ne kadar Allah vermiş, herbiri durêr kendi erindä. Benim erimdä kimsä olmayacek. Bän dä olmayacam bir ket dä yok nicä alayım öbürün insanın erini. Pek isteerim, analar, bobalar işitsinnär, duysunnar kendi uşaklarını, ne onnara yakın. Da ozaman o insan olêr kısmetli. Neçin dä ani insan açan duyêr, ani te bän bunu beenerim yapmaa. Bu yoldan gideyim. Ama bizim dünnedä ne çıkêr, ani taa önemli? Para. Diil mi? Ölä. Para. Da insan ayırêr, gitmeer buraya, ama te buraya büküler da sora bütün yaşamasını çeker zor. Zorluk da. Te bän aklıma getirerim, ani Bibliyada var yazılı bu iş için. Yok yazılı, ani analar, bobalar yapsınnar kendi gibi uşakları. Ama bir iş yazılı, nedä onnar kesin lääzım kaavi dursunnar da olsunnar uşaa örnek, hem üüretsinnär onu bu işä. O neyä? O moral prinţiplerinä. O inana. Yolca gideräk yazılı, uyanarak, yatarak, imää iyeräk üüret onu Allahın lafına. Demäk, ani var, ani o sever bizi, var yaradıcı, ani biz diil lääzım unudalım, ani zerä bu moral prinţipleri, onnar küçüktän büüyerlär uşakta. O olsun kim isteer, seçsin kendi yolunu, ama onda temel varkana, bu ona yardım edecek. Demäk, bu temel, bu temeli kurmaa ananın, bobanın elindä. Bu onnarın işi. Dooru. Ama ana-boba kendisindä temel yoksaydı, neyä o üüredecek uşaa? Bän görerim, uşaklar aaç. Ana-boba lafetsin onnarlan, örnek olsun. Ana-boba herzaman telefondaykan, kendisindä yok bu moral orientirleri, ne üüredecek? Dooruysunuz. Sade bän bileyim, bizim psihologlar şindi bizim vakıtlarda naşı onnar söleerlär. Ne söleer? Ani küçük uşak, o bir vakıdadan, deyecez, hadi 18 yaşınadan, o bakêr, üürener te onu, ne ona söleer mamu, papa, ana-boba, yandakı insannar, onnarı sesleer. Ama sora 18-dän onun var kendi kafası da, o ayırêr, o var nicä ayırsın kendisi yolu. Ayırêrsın yapmaa prost mu? O ayırêrsın yapmaa islää. Ama o senin, sän küçükkän da, sän mam-papanın altındaysın da, sän onnarın yanındaysın. Deyincä o dedi, ölä dä yapêrsın. Ama sän büüdännän, sora dememää, ani, iti mam bana ölä dedi, iti papa bana ölä dedi da bän dä ölä. Sän büük insansın. Nicä papan diildi küçük mü? Mamun diildi küçük mü? Küçüktülär. Ama onnar büüyerlär. Da biz var nicä te bölä çevirelim, bana kalsa, başka tarafa, sän kendin düşünärkän. Осознанность, bilmeerim, nasıl sölemää gagauzça. Te açan bu geler sana, ani sän yapêrsın. Lafedärkän bu temaya, Allahın önündä biz durarkän, biz, ne biz yaptık? Diil naşı mamun dedi. Da. Naşı papan. Sän ayırdın. Kendin için cuvap verecän, kendin için. Sän duracan onun önündä da te sän dedin bunu. Sän söledin bunu. Sän yapmadın osa yaptın osa yapmadın sän. Ama diil mamun, papan. Diil aylän, diil halkın. Sän yalnızcık te durêrsın onun önündä. Pek önemli bir, pek önemli bir. Bizim kıza, bän kızıma, itik açan onun geler, açan lafedersin, naşısı. Bän savaşêrım herkerä ona Allah için bişey annatmaa. Bölä bir naşıcık saatêrım ona. Söleerim dä, da vardır ona söledän, nicä uşakça, bän ona uşakçasına söleerim. Da ona söleerim, ani te Allahta var senin kiyadın. Da. Da? Da. Da orada yazêr. Nikoleta, kızın adı Nikoleta. Nikoleta te yardım etmişti bu insana. Nikoleta diil gözäl götürmüştü burada. Deerim, onun var iki tarafı. Burada yazêr islää, burada prosto. Da sän, deerim, te Allah onu hepini okuyêr. Da görer sän, deerim, ya da yapılsa bişey diil islää, bän onu söleyim, ani biz, ili prost laf söleer, da deyni uşaklar, bän, geler o şkoladan da söleer o lafı. Da bän ona söleerim, Nikoleta. Deerim bän, ya bak, deerim, Allah bunu işider. Ona ölä prost geler, Nikoleta. Ona, o aalêêr, deerim, Nikoleta ona. Da o, mama, aalêêr, ona prost geler. Da uşak, da, ikinci uşak, o ikinci annasın, ama o uje duyêr artık, ne için biz lafederiz. Ani var göktä boba. Ani o hepini biler. Da. O, açan prost naşsa ürää, naşsa te bän prost deerim, ili hastalanêr naşsa. Deerim, Allahtan lafedecez ona, yalvaracez, ani yardım etsin. Da siz bilersiniz, ani biz okuyêrız, da geçer. Da o taa bir ona deyni. Argument taa biricik ona. Da o ölä üürener, nereyi gitmää yardıma, sormaa yardım. Da. Te biz bölä üüreneriz. Da, da, da. Kim yardım eder, orada gidersin. Nu, ölä bizä. Nicä bän işittim bir, da, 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 nicä bän işittim bir örnek, bir boba almış kendi küçük çocuunu, gitmişlär gecä neysä çalmaa, bişey çalmaa. Da o demiş çocuuna, bän te şindi atlayacam aulu, bişey almaa oradan. A sän bak, dolayında biri olmasın. Biri varsaydı, sän bana sölä. Da, ses et bana. Gitmişlär gecä. Da bobası taman isteer atlamaa aulu, alemin aulu, bişey çalmaa. Bir dä çocuu durgudêr. Boba, dur. Bizi görerlär. Bobası sorar, neredä? Biri yok. Saa tarafta, solda yok, biri yok. Çocuu söleer, boba, sän unuttun bakmaa yukarı. Nereyi yukarı? Var Allah. Bobası annadı. Da yapmadı, çalmadı bişey, gitti, annadı, ani onun uşaa aşırı Neyä üüretti kendi uşaana. Şindi uşaa ona aklısına getirdi. Çok gözäl, çok gözäl, çok gözäl. A biz unudêrız her kerä bu işi. Ani biz Allahın önündäyiz. Her kerä Allahın. Bän ancak ondan döneyim. Brakayım, bän alêrım onun elini. Ama o benim yanımda her kerä, onun her kerä eli bana da ani verili. A biz alêrız elimizi. Ama o bizä hep bizä verer. Bu meraklı bir ideya, te sölediniz, kiyatlar için göktä, bu yazılı Откровение Иоанна, Bibliyanın son kiyadında, Apokalipsis kiyadında, ani var göklerdä kiyatlar, da herbir insan var kiyadı, da onnar çekilecek bunnar hep. Açılêr o kiyatlar, da biz göre, da angellär, Allah görer insanın yaşamasını onda. Diil sade biz naşey yaptık, hem söledik, ama naşey biz düşüneriz. A biz nelär düşünmeeriz, Allah. Nelär. Dooru, da şindi kimsä söleer, ani olmalı o bizim подсознаниемиз. O hepsini tutêr aklında. Beki biz unuttuk, orada her şey kalêr. Sora insana açan bir zorluk olêr da, insana geler, ani o şindi ölecek, bir katastrofa bir şey. Söleer, ani bütün yaşaması gözlerinin önündä geçmiş. Var işittiiniz ölä işlär. Sansı bir minutta bir film gibi bütün yaşam. Neredän sän tutêrsın aklında bütün yaşamanı video gibi görmää? Demäk, bir şey silinmeer. O bizdä kalêr. Da neredäsä göktä, gökün kompyuterlerindä o orada var. Allah onu kullanêr. Ama taa bir iş var. Bu kiyatlar var, herbir insanın kiyadı, ama var taa, İoan yazêr, varmış bir büük önemli kiyat. O kiyadın adı Yaşamak kiyadı. Da orada sade adlar yazılı. Diil insanın yaşaması, ama ad. Sade onnar, kim kurtulmuş, kim inandı Allaha, diil işlerä görä, ama inandı, onnarın adları orada yazılı. Da orada te Bibliyada yazılı. Ne mutlu onnar, kimin adları yazılı o kiyada. Da buradan biz göreriz, ani inana görä İisus Hristosa biz kurtulêrız. Hem işlär dä önemli, zerä işlär göstererlär, ani biz halizdän. İnan hem iş. Sade ii işlän, ama inanmayarak, Bibliya söleer, ani yok umut. İnan hem işlär dä. Bu iki, zerä var bu kiyatlar, var türlü kiyatlar. Bän bu işä bir statya yazdım, bir aaraştırma. Onun adı Небесная библиотека. Gök bibliotekası. Ne türlü kiyatlar var göktä. Açıklayın, açıklayın. Da, da, da. Te annattım. Bu iş. Da, da. Te bu kiyatlar var, ani türlü kiyatlar insanın yaşamaları için. Beki var teoriya, ani beki o bizim подсознаниемиз orada kalêr. Hem var sora kiyat, Yaşamak kiyadı, adlar orada, kurtulmuş olannarın kiyatları. Hem var taa bir kiyat, Apokalipsisin 5-inci başında o yazılı. O kiyadı biri yok nicä açsın, sade Allahın Oolu Hristos. Onda var çok ştamp, peçat da, sade o var nicä açsın, o bir dünnenin sekredi gibi yazılı o kiyatta. Te bu kiyatlar biz. Bän okudum İoanı mı? Apokalipsis. Bän annêêrım, ani herkerä açılêr insana o kadar, ne kadar yakışêr şindi insan kabletsin. Da, yavaş yavaş, o işi, o ölä bir kiyat, o diil, okudun da açıldı. Okudun da açıldı. Hep ona dönecän, hep okuyacan da her kerä o sana bir şey eni açacek. Hem okuyarak o seni diiştirecek. Yaşamın, o diri kiyat. Zerä o Allahın, Allah seni lafeder o kiyat aşırı. O işi pek önemli, okumaa onun lafını. Bän istedim taa sormaa sizä. Siz var mı çalasınız? Var nicä çalayım. Bir kuplet, beki gagauzça bir şey. A bilersiniz, bän pek beenerim. Mamdan bän onu işittim, bu türküyü, halk türküsü. Elbetki. En gözäl onnar. Bän bilmeerim ne adı, ama çok beendiydim bän bu türküyü. Bän ona pek isteerim yapmaa bir videoklip tä, ama yazmaa onu. Sade ses olsun, yok olmasın instrument. Çok seslärlän, çok seslärlän. Çok seslär. Da, da bän onu yazêrım, beki çıkacek bizä bu iş. Gagauz halk türküsü. Da, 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 da. Aman Allahım, aman. Yapsana beni bir kuş. Yapsana beni bir kuş. Te unuttum, başka türlü durdu, orada başka türlüydü. Olsun bölä. Uçayım da gideyim. Orada çok gözäl laflar, ama genä te biz söleeriz, ani insanın yaşaması için, çok-çok beenerim muzıkasını ilkin, ilkin muzıka. Ama lafları da çok derin. Açmayacam, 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 ama o çok gözäl bir olacek proekt olsa. Bän yok işittiim bu türküyü. Beki dä, beki dä. Yalvarêrım, yapınız. Bän kendim isteerim. Bän şindi onu toplêêrım, taa düşünerim, nasıl onu yapmaa, ama istämeerim olsun birdän hızlı. Yavaş-yavaş, kaliteli. Da, da, da. Olsun nicä lääzım. Açan benim o gelecek esabıma, ani bän beenerim, naşı bän işittim, naşı bän topladım. Pek isteerim, pek beenerim bizim rubaları, giyimneri. Saylı. Da isteerim kliptä dä olsun bu rubalar, onnarı da lääzım dikmää. Hazırlamaa. O bir büük bir, saylı, uzun vakıda da proţes. Beki dä olacek, Allahın yardımınnan olsun. Peki siz birkaç gagauz türküsünü folklor hazırlayıp bir konţert yapacınız gagauzça. Beki dä, beki dä. Da, da, da. Bu çok, çok gözäl. Bizdä insan... Çünkü yok sizin gibi insan. Bakınız, Kurdimov hem siz, kim taa yapacek? Bizdä var insannar, angısı çalêr estrada, folklor, da. Ama opera stilindä yok. Estrada bän beenerim. Opera stili bän beenerim. Ama vot dediyi sölä, halk türküsünä dä, ani bän pek istämeerim karıştırmaa operayı. Beki bän biraz onu stilizovat etmää deyecez da. Ama opera, o naşı beni, o yukarda seslär, da orada biraz, biraz olsun stilizat. Düşünecäm bän bu işi, taa düşünerim, nasıl yapmaa, ani gözäl olsun. Ama çok beenerim, açan var birkaç kat ses. Bän toplêêrım. Da. İnsanın sesindän taa gözäl bir şey yok. En gözäl instrument o. Da, da, da. Biz duyêrız o instrumenti. Da, da, doorusunuz. Allahtan verilmä bu bizä. Sälä diil, ani bän onu yaptım. Bän onu nasıl buldum da verildim. O Allahtan verili, sade biz onu lääzım kullanalım, nicä lääzım. Da. Te bu muzıka bizä incä zanaat, iskusstvo, muzıka, resimlär, poeziya, literatura, arhitektura, gözäl işlär, başka. Onnar bizä getirerlär aklımıza, ani biz insanız. Ani biz Allahın simasına görä, по образу Божьему, yaradılıyız. Ani biz diiliz hayvan. O işi, bu, bakın, ne fayda var muzıkadan? O doyurêr mı? Isıdêr mı? Demäk, praktika faydası yok, ama o bizi yapêr insan, ani biz duyêrız onu, biz çalabileriz. Te o faydasız, demäk, işlär, te onnar da en önemli, onnar bizä getirer aklımıza, kimiz biz. Bu ideya benim diil. Çok. Roger Scruton var ölä bir Britaniyadan bir filosof, o diil çoktan öldü. Bän pek beenerim onun ideyalarını. O incä zanaatı aaraştırıcı, iskusstvovet bir adam da. Te bu onun kiyatlarında bu var. Siz kayılsınız mı? Çok kayılım, çok kayılım, zerä. Osa var mı fayda, praktika faydası? Deyecez ölä, bu dünneyä dä, ani muzıkaylan çok para yapmayacan, deyecez ölä, ölä mi? Ama düşündän canımıza dä, ani herbir insan, ne kadar isteerse arasın parayı, var çok ölä insan, angısında da var para, ne kadar isteersin. Ama cannarı boş, cannarı acıyêr, çok onnar duyêrlar acı, da acı, onnar bulamêêr er kendindän içindän, para o vermeer, o can naşı isteer, can, da, da. O verer naşı, ani sän yaşaasın, ani açlıktan ölmäsin, bilmeerim, taa nesä verer. Ama can tarafından te bu verer, bu iskusstvo da, incä zanaat. O bizä verer te bu canı doldurmaa deyni. Ama sän bulêrsın kendin, kimsä bulêr onu muzıkada. Kimsä bulêr te resimnerdä. Kimsä bulêr arhitektura, kimsä beener, annêêr onu, duyêr onu da. Bu da hep bir dar, talant gibi bizä verili Allahtan. Kimäsä bölä, kimäsä bölä. Ama biz ölä, bu dünnä bizi ölä üüreder, ani kapamaa o duyguları. Sän kapadın mı, ozaman sän var nicä gidäsin üstündän, kiminsä geçäsin. Duygular yok kana, onnar sana, var kana duygu, sän yok nicä yapasın, sän esaplısın, sän başka türlü, sän yok nicä basasın o insanın üstünä. Sendä var kana, açık kana duygular. Bu iş için muzıka, o açêr, bän söleyecäm, neredä bän bilerim, naşı bän bilerim. O başka türlü, o seni касаться, deer sana. O deer senin canına, sän hiç duymêêrsın, ama onun ölä var energiyası. Ani o seni kaldırêr, var nicä kaldırsın da o kadar yukarı. İlham, da? İlham, вдохновение, ilham. O seni kaldırêr, taa bilmeerim nereyi, göklerädän kaldırêr da sän başka türlü duyêrsın, başka türlü insana bakêrsın, başka türlü insannan lafedersin. Sendä açan var bölä duygular, bölä düşünmelär, sän yok nicä yapasın insana prost. Yok nicä yapasın kötü. Acıdasın insanı, dalarsın onu. Yok nicä. Sän duyêrsın, çekedersin başka türlü duymaa. Bu iş için insannar, muzıka insannarı, ani biz gösterelim, yaradalım, gösterelim o muzıkayı, açalım onun maanasını, biz lääzım olalım açık. Bizim cannarımız lääzım olsun açık. Bu pek yaraşmêêr bizim dünneyä, ama başka türlü sän olmayacan muzıkant. Yok nicä olasın caz zanaatçısı da olmaa. Neçin sän lääzım olasın açık. A bizdä sä dünnä sä kapêr. Bizi ölä üürederlär, ani seni acıtmasınnar, sän lääzım olasın kapalı. Ama bana hep o kadar. Bana bişey diil. Var nicä acıtsınnar. Bän annadım bir iş, ani kim bana sıbıttı bişey diil islää benim üstümä dä, attı bir kötü laf mı, bir kötü iş mi yaptı bana, bän annêêrım, ani o onda acıyêr. O diil, ani beni istedi acıtmaa. O onun acıyêrdı, o bana sıbıdêr. Te bunu bän pek, pek derin, bunu taa lääzım okumaa, düşünmää, te bu, ani açık taraf, açık insannar, onnar taa kolay yaradêrlar gözellii. Onnar annêêrlar başkasını, onnarı da annêêrlar. Hem taa açık onnar insan. Demäk, iilik, hem gözellik, hem açıklık, hem dooruluk bilä giderlär. Искренность, açık. Hem bakêrız opoziţiya başka tarafa. Şeytan, kötülük, fenalık, yalan, hep karannık. Saklı. Da. Kapalı. Da. Dooru, bakın, dooru. Fena, şeytan nicä yaklaşêr? Te bu, ama birinä sölämä. Kapêr. En büük yannışlıklar bän dä, çoyu insannar da yaşamalarında yapêrlar. Açan hiç biri bilmesin. Saklı, kapalı. Dooru. Pek sık. Te bu işi bütün dünnä olsa baarêrım, işitsinnär. Şeytan herkerä yaklaşêr da söleer, bunu birinä sölämä. Düşün say sän. Da ya bu çıkışı. Saklı, karannık. Zerä korkêr açıklıktan, aydınnıktan. Da, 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 da. Hem dä taa bir iş. Çoyu gençlär ne düşüner? Şindi ne bän yapayım? Saklı, karannık. Birinä sölämä bunu. Paylaşma birinnän. Kendin. Sana, sana. Sana, kendinä. Da bakêrsın, insan geberer. Pek çoyu, pek çok yannış karar bän yaptım yaşamamda. Açan saklı, yalnız, kapalı. Bilersiniz, nedän fenalık hem şeytan korkêr? Açıklıktan. Orada var. Açan sän söleersin: ya durun, bän lafedecäm aylämlän. Bän paylaşacam dostlarımnan. Bän düşünecäm, bän aydınnık bakışlan bakacam bu işä, neyä beni çekerlär. Sän ozaman yapmayacan o kötülüü. Da, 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 da. Her kerä açan söleerlär, aramızda kalsın, hiç biri bilmesin. Ozaman pek büük şans. 95% yaşamakta açan şeytan lafeder. Kayıl. Pek çoyu gençlär bu görerlär, aalêêrlar. Zerä te ölä bir ловушкaya gibi girdilär. Bir dä yannış kararlar yaptılar. Bakınız, mafiya, yalannar, türlü banditizma, bakın, çalmak, başka işlär. Ne? Saklı. Sekret, kapalı. Dünnä ölä üüredir bizi. Te dünnä üüredir. Saklı, kapalı ol, sölä. Zerä, neçin onnar isteer biri bilmesin, da te ölä saklı olsun. Zerä sän açtıynan, o daalêr. Annêêrsınız? O karannık kaçêr, açan var aydınnık. Te siz sölediniz, bendä halizdän te bu duygular oldu. Da incä zanaat o açıklık. Da o seni ilaçlêêr. Aydınnık seni ilaçlêêr. Diil saklayarak kendi yaranı ilaçlanacan, ama doktora açacan yaranı, gösterecän. Sän onu lääzım gösteräsin. Da, annasın, açık. Göstermedän kimsey onu... Seni doktor ilaçlamayacek, sän geldiin anda nesä sölämeersin, halizdän problema. Açmêêrsın, açmêêrsın. Nesoy doktor annasın seni? Nesoy yardım etsin sana? Nesoy yardım? Te incä zanaat o açêr bizim üreemizi. Allah açêr bizim üreemizi, ilaçlêêr bizi. Da, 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 da. Da, beenerim bu işi. O iş için bana kalsa, ani biz örnekiz. Biz. Te bän beendim, gerçek, naşey siz söleersiniz, ani inteligenţiya için. Ani toplamaa da siz söleersiniz. Çok, çok gözäl bir tema, hem düşünmäk. Neçin dä, ani biz halizdän daanıkız, daanıkız, kim neredä, kim naşey düşüner, kimsey diil toplu. Hem dä taa islää bir pek beenerim, ani siz nicä adam, adam elindäykän o başka türlü toplanêr. Başka, da. Yok, şindi savaşêrım onu sölemää neçin. Ama adam yaparkan bir işi, aldıkça yapmaa bir işi, başka türlü olêr. Diil karı. Karıda başka energiyalar. Adamda, adam alından onu yapêr temeldän, islää, da. Bu iş için çok sevinerim, ani siz kaldırêrsınız da toplêêrsınız bu insannarı. Onnar isteer, istämeer, ama siz onnarı çekersiniz. Siz dä çok meraklı temalar kaldırêrsınız, lafedersiniz. Beenerim, nicä te gagauzça lafedersiniz, nesoy akţentlar, angı temalar, kimi çaarêrsınız, söleersiniz kendi düşünmelerinizi. Onnar çok meraklı, neçin dä insannar onu işitän, beki kimsey düşüner onnarı. Ama yok kimnän lafetsin deyecez. Ya da utanêr insan. İi, lafetmeyecäm, istämeerim. İi, var nicä bän bunu lafedeyim deyecez. Ama siz onu açıklêêrsınız. Genä geçeriz bu açıklama. Siz açıklêêrsınız da, biz dä, bän dä bakarak sizin podkastlarınızı üürenerim, yazêrım kendimä. Tak, bu lafı bän bilmeerim, bunu bän lääzım tutayım aklımda. Ya da biz kullanmêêrız onnarı her kerä, açan biz lafederiz. Neçin dä biz çok üürediliyiz rus dilindä. Karıştırêrız da. O bu bir tabiatımız, zor ondan kurtarılmaa, ama var nasıl. Sade birazcık lääzım koymaa kuvet. Birkaç laf üürenmää. Da, da, neçin dä onnar bizdä var. Bu lafları biz bileriz, sade ani kullanmêêrız. Hem dä var tabiatımız koymaa rus laflarımızı. Ya da biz bilärkän rus dilindä taa geniş lafetmää, taa çok var laflar, angısını göstererlär her türlü rakurslardan. Biz ona sınaşık da, açan isteersin, sän annêêrsın, ani bunu bilmeerim, bunu bilmeerim, ne sölemää o zaman da. Ama yok bir şey, sän ona üüredersin. Sizin podkastınız çok, çok islää, bän beenerim, ani onda vererlär bir gözäl bir örnek. Hem nesoy lafetmää, hem angı temaları, hem dä siz açıklêêrsınız, diil ani lafedersiniz, ya lafetmää gagauzça, ama siz onu praktikada lafedärkän, açıklarkan bir temayı, bir önemli temayı, interesli, meraklı bir temayı siz onu açêrsınız da, insan seslärkän ona halis önemli dä, meraklı da onu seslemää. Ne bu söleer, ne o söleer, nicä bu bakêr bu temaya, nicä bu bakêr. Neçin dä sayêrım, ani herbir insanın var kendi düşünmesi herbir temaya. Bu bölä düşüner, bän demeerim, ani sade nicä bän dedim, sade bölä. Ama bizdä gagauzlarda, bana kalsa, bu iş var. Te nicä bän dedim. Te bu te dooru, a bu diil dooru. Hep o kadar biz hepsimiz başkayız. Kimsä talantlı bu tarafta, o görer bu tarafı. A öbür insan görer başka taraftan. O diil ani diil dooru. Sade bakêr başka taraftan, başka rakurstan. O da insan, onun da var kendi bakışı. Da, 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 dooru. Bu ideya, ani açıklık hem dooruluk. Okudum hep Roger Scruton'u, hep ani halis gözäl bir şey yaratmaa deyni incä zanaatta lääzım olsun dooruluk temeldä. Demäk, yalan, sän bir şey yalannan yaradarsaydın, под заказ, propaganda gibi ya da bir şey, o olacek. Ama pek kaliteli, derin, üzlärcä yıllara olmayacek. Zerä halis üzlärcä, binnärcä yıl sürtsün deyni bu gözeli, onun temelindä lääzım real dooruluk olsun. Kayılsınız? Kayılım, kayılım. Bän isteerim, bilersiniz, naşey sölemää, ani te okuyêrım, Feysbukta deyecez, bulêrım ölä statya, yazêrlar kimärkey post, Todur Oguz, gagauz dili Oguz, Todur Oguz. O yazêr gagauzlar için, deyecez ölä. Da o ya bir erdä yazdıydı, ani biz baalıyız selcuklarlan. Nu, var onnardan çıkêrız, deyecez. Da bän deerim, ya bakayım, naşey var bu insannar için. Bän aldım, buldum bir film, serialdır. Serialnan da orada annadêrlar da bir bana taa çok meraklıydı bakmaa, nicä onnar giiyindirmişlär. Nicä onnar götürer, tradiţiya nicä lafederlär, nicä adam karıylan lafeder, da, uşaklarlan, mamlar, babular, nesoy onnarlan lafederlär. Hem çok orada, bilersiniz, akıllı söleyişlär var. Söleyişlär. Aha. Da orada çok, te o bizim мудрость. Da, мудрость. Biz o, te çok. Halkın akılı. Da, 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 halkın akılı. Da, da, o çok, o kadar meraklı bana geler, ani halis te bizdä dä bölä, orada bir seriyada vardı oguzlar için, te Tepegöz bana geler, Tepegöz için. Da orada annadılar da çok gözäl, çok bizdä, da beki diil aslı, naşey beki, naşey düşünmüşlär, ama alınêr, real taraftan alınêr bu istoriya da annadılêr bizä. Çok, çok meraklı bana geler. Miflar, masallar büün dä diri. Da, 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 da. Onnar da boş erdän çıkmadı. Onnar şey olêr, halis te incä türkülär, halk türküleri da. Onnar toplanêr te o olayışlardan, ne oldu, ne geçti insan, angı zorlardan geçti. Onu te türküdän çıkarêr da bu dünneyä. Beki masal formasında biraz diil, ama o ideyası, baş ideyası, o dooru, o kalêr. Bu işlär için çok, çok yazêr Gumilöv, sora Lev Losskiy, bu filologlar da, mifologiya için, ani onnar deri. Bizim, ani biz yaşêêrız da, nicä demää, bizim yaşamamız da o, te o masalın bir parçasıdır. Da te o için masallar önemli, neçin uşaklara da okumaa, kendimiz dä onnarı, zerä biz dä, bizim yaşamamız o masalın küçük formasında içindä var. Da, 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 da. Formulamız. Nicä iilik hem kötülük güreşer. Nicä biz annayamêêrız kimkey yaşamayı, neçin biri tarêr, öbürü tarêr. Te o hepsi pek meraklı işlär. Arhetiplar, harakterlar. Te bu söleyişi bän kendi malimdän var işittiim, Okan Gazdan. İnsan kendisinä ne kadar fena yapacek, bütün küü toplansın, o kadar yapamayacek ona. Ne gözäl. Derin. Kayılsınız mı? Kayılım. Kayılım. Ani bän kendi kendimä taa çok fenalık yapêrım, ne kadar bütün küü toplansın bana isteyecek yapmaa da yapamayacek. Bana geler bu baalı bizim genä canımızın. Neçin biz, te deyecez ölä, olêr bir olayış nesä olmuş. Biz onu ne yapêrız? O bizim kafamızda, canımızda. Biz onu çekederiz aktarmaa, aktarmaa. Kim yapêr bana o acıyı, kim verer? Bän vererim onu, o insan gitmiş, unutmuş, uyuyêr şansora. A bän sä düşünerim, bän taa diil sä kaçtım, bän büüderim. Da o ne yapêr? Acıdêr beni. Acıdêr. Ama kim acıdêr? Bän acıdêrım kendi kendimä. Kendi kendimä. Kimi kabaatlayacam? Kimi? Yok kimi. Te olmuş, olmuş. A sän onu büüdersin taa. Hem taa bir iş isteerim okuyayım. Bu artık diil söleyiş. Bu Evangeliyadan, Bibliyadan bir er, bir sıracık. Yakova 5:13. Şindi bän onu açacam. Gagauzça eni baalantı var. Yakova 5:13. Orada yazılı muzıka için. Da, siz muzıkantsınız. Sizin bakışınızı sorayım. Послание к Иакову, onu yazdı İisus Hristosun kardaşı Yakov. O klisenin ilk episkopuydu birisi. Da te o yazêr te bu lafları. Yakova 5:13. Sizdän bir kimsey zeetlenär mi, ko dua etsin. Birisi şen mi, ko türkü çalsın. Gözäl. Şindi o söleer, iki reakţiya var. Bizdä var yaşamamızda zeet hem sevinmäk. İnancı insannarın reakţiyası zeetä ne? Dua. Bakılsa, bu ilk ne geler bizä, fikirimizä yapmaa. Diil herbirinä. Diil her, bu da diil her. Da, da, diil herbirinä. Hem ikinci, insan başka türlü. Sevinärkän türkü çalmaa. Te sizin bakışınız bu işlerä. Bu pak ölä nicä var, bän te söledim sizä örnek, nicä bizim kızımnan. Ani açan onun acısı var, biz okuyêrız Allaha. Da danışêrız. Açan çalmaa türkü, bän, deyecez ölä, benim profesiyam, zanaatım, o bundan zor. Ani sän herkerä istämeersin türkü çalmaa. Ama sän lääzım çalasın. Bu senin işin, dä. Da, bu benim işim. Bän herkerä istämeerim türkü çalmaa, oynamaa, ama bän lääzım çıkayım sţenaya. Da bän lääzım göstereyim onun halını, benim geroyumun halını. O sevinermiş, osa ona prostmuş, osa taa naşsa. Ama bän lääzım şindi olayım burada da göstereyim ona. Bän herkerä istämeerim çalmaa. Herkerä yok senin. O herbir insannan ölä. Sän sevinersin, açan senin islää içindä, duyêrsın kendini, nesä bir islää bir iş olmuş da sän isteersin, bendä gel, papam benim, zaten. O pek beener türkü çalmaa, açan onda hep islää, na, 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 o seviner, gezer, evdä geziner. Ama diil her günü, ama diil her kerä hem bütün günü. A bizim iş, orada kimsey sana sormêêr, sän büün islää mi duyêrsın kendini. Geldin da işleersin da çalêrsın. Bundan zor, neçin sän lääzım kendini basasın, deyecez ölä, geçiräsin, ani hep o kadar yapmaa kendi işini. Açan incä zanaat iş olêr, ölä, ölä mi? Da, da, da. İli resimci deyecez ya da resimci. O da, o açan geler, onda da ilham. Da. Açan geler, ozaman diil şindi yazacam, bir çizi yapacam. Lääzım, bän lääzım onu, ölä olmayacek. O zorlan olmêêr. Ama bakın, hep ölä bizdä uşaklarımız var. Beki bän her avşam istämeerim onunnan oynamaa, kiyat ona okumaa. Bak, ama bu senin uşaan, bu senin işin dä artık. İsteersin, istämeersin, ana-boba olmaa, o iş dä. Da, o ilham da, bölä sevgi dä, ama iş. O büük bir iş, hem önemli iş. İş. Bu iş. Bizim zanaatımız diil o kadar önemli, ne kadar te o uşaa büütmää. Da. Bana da, ani, en ilk o aylä. Bän çok beenerim kendi zanaatımı, çok beenerim seslenmää, zanaatlanmaa. Ama aylä, ilkin, sän o uşacık geldi mi sana? Da. Sän ona lääzım veräsin kendi vakıdını, kendi kuvedini, kendi lafını. Bän, o taa benim üreemdäydi, benim kızım. Ama bän artık düşünerim, te o açan olacek ki, biz ona lafedecez bunu, bän ona söleyecäm bunu. Ya da seslärdim, naşsa gözäl, deyecez, muzıka gözäl ya da bir kino mu gözäl. Sölä, nesä gözäl için. Ani te o energiya, islää energiya, o olsun benimnän. Neçin bizim düşünmelerimiz ona yapêr bizi. Sölä, nasıl bän duyêrım kendimi. Bän islää mi düşünerim? Ozaman bän duyêrım da kendimi. Bän prost için nesä benim içimdä duyêr. Bän var nicä islää duyêrım kendimi. Da bu da iş. Kendi fikirlerinä bakıp da kendini kontrol etmää, o da iş. Aylä, uşak büütmää, iş, iştä para kazanmaa, hem dä taa bän taa bu ideyayı ileri dooru düşünärseydik, ileri dooru bu ideyayı. İnan da hep iş. Da, da, da. O diilsä intuiţiya, te duydum. Da, da. Gittim kliseyä, bir mum koydum, 5 minut, ölä raat geldi, islää, çıktım gittim, unuttun 10 minuttan sora. İnan da o iş. Okumaa, düşünmää, dua etmää, kliseyä gitmää iş, evdä, unutmamaa, ani var kimsey dä yukarıda, kim bakêr, nicä o istoriyada çocuklar. Herbir iş, saa olmaa, o da iş. Saalık. Da, dooru. İsteeriz hepsimiz saa olmaa. Kim isteer fizkultura yapmaa, kim isteer dooru imäk imää, kim isteer... Bu da iş. Da, bu taa ilin bir kopça içmää, kendini ii duymaa. Ama sän yap sport da senin davleniyen kalkmasın taa islää. Da, da. Ama bu taa zor. Kopçayı attın da yattın. Ama ya kalk sän, naşsa yap. Çok çekmeer dä. Da saa olmaa da lääzım imäk dä. Da, hepsi iş. Da gagauzlarda te var, bizim harakterin anadan, bobadan, dedelerdä bu vardı, pek, pek işçiydi onnar. Pek iş. Kaaviydilär dä. Kaaviydilär işçi. Şindi bakarsa te bizim generaţiyada yavaş-yavaş bu yok olêr bu. Onnar işsiz raat duramardılar. Ölä dünnä çevirer. Da insan, açan yok kendi düşünmeleri, o gider, nereyi onu götürerlär. Alemin fikirinä uyêr. Da. Sän, a, ölä mi islää? A, ölä gidecez. A senin naşı sän duyêrsın, onu biz duymêêrız. Te bän pek beenerim, açan insanı, kendi kızımı da üürederim ölä. Pek isteerim, ani üürensin. Самостоятельность, kendi sali olsun. Ani sän duy kendini. Sän naşı duyêrsın şindi? O sana islää mi verer, sän duyêrsın ondan islää mi, te, bu insannan deyecez. Bu işi yaparkan. Ya da bir, neşä bir olay iş olmuş, bu islää mi, nicä sän onu duyêrsın? Sana, diil bana, diil papa nicä duyêr, kimsä orada. Ama sän nicä duyêrsın? Neçin biz üürediliyiz, bana kalsa, bakmaa, o naşı deyecek ki, a, islää, islää, da, normal, şey, islää, bän bölä yaptım, normal mı? Aha, normal, islää. Sän, biz bakêrız, hepsi isleneriz, kim ne sölemiş, kim ne de, a, islää, islää, şey, şey, bän islää yapêrım. Herbir gagauzda var bir kompleks. Ne insan deyecek? Bän söleyecäm, ani bu dünnedä, bütün dünnedä kompleks. Diil gagauzlarda, ama gagauzlarda var, bu da var. Da, ama... Yazın komentariyalarda. Var mı, yok mu sizdä bu? Da. Ama beenerim naşı bizim gagauzluklarda. Ani var, dedelerdän bu genlarda bizdä var te o çetin tutmak kendini. Bu islää, pek ii taraf. Bu, verilmä. Verilmeeriz. Bizdä papam benim pek beener sölemää rusça, кровь из носа. Sän taa bitkiyädän sän durêrsın. Çibuti, girginnik. Bu gözäl. Nu, bän var nicä, ya da görersin nicä, te ileri at, da? Beygirdä. Kılıçlarlan, bän, ona, sän, askerdilär, da. Ama hep o kadar karılar da çok, karılar da kaaviydilär. Şindi bizim dünnä ölä çevirilendän hep yumuşacık. Kimsey yatacez, ya, naşı bizdä söleerlär. Ani en islää, naşı gözäl, bizä naşı транслировать ederlär. Yatmaa, en islää yatmaa, başka bişey yapmamaa. Bişey, bir kofecik içtim. Ölä televizor baktım, Instagramda oturdum. Te naşı gösterer bizim, транслироваться olêr bütün dünnedä, da. Jurnallarda naşı görersin, naşı gösterer gözäl yaşamayı. Da insan hep, te, tübülä bändän, bän isteerim tübülä yaşamaa. O annamêêr, ani bu gözäl yaşamak. O, onu yapêrlar çok insan orada, o kartinka yapmaa, düzmää dä, orada çok insan. Da o modelän yatêr, o tübülä dä yatêr, başka bişey yapmêêr. Ama insana göstermeerlär, ne aliz yaşamak. Da insan sana, te, tübülä bän lääzım yaşayım. Aldadêrlar insanı. Da götürerlär, kapêrlar gözlerini da giderlär. Bän dä oraya gidecäm. Da sora açan açêrlar gözlerini. Ani anda bän bunu imeyim. A bän bunu beenmeerim, bölä beenmeerim. Ama o sän ne ayırdın, diil mi? Sän aldın kendin. Bu işin dä, o işin dä bän söleyim, ani biz lääzım, büüdükçä biz ayırêrız yolu. Herbir senin ayırman, bän te şindi ayırdım, ne giyeyim. Da tekrar bu da lafta. Ne giydim, ne idim, ne yaptım, kimnän lafettim, bunu beenerim, bunu beenmeerim. Onnar hepsi bizä vererlär, angı yolu biz bitkidä ayırêrız, nereyi gidersin. Onnar pek küçücük işlär, ama onnar toplêêrlar, doorudêrlar senin yolunu. Da, senin yolunu, da. Ne meraklı bir ideya. Ani seçmää hem ayırmaa, İilii, dooruluu, şafkı, açık tarafı. Diil yalanı, fenayı hem kötü olanı. Soljenitsının bir essesini, bir kısa statyasını okudum diil çoktan. Anılmış yazıcı, Nobel ödülünü kabletti, Нобелевскую премию. Onun var ölä bir statyası, bütün dünneyä anılmış bir statya. Onun adı «Жить не по лжи». Diil yalannan yaşamaa, bän bölä. Diil yalannan yaşamaa. Yani diil yalana görä yaşamaa. Diil yalana görä yaşamaa. Bu iki sayfalık bir kısa bir tekst. Ama o kadar adam bir kaavi bir tekst. Bän okudum bir, iki, üç, dört kerä onu, durdum 1-2 saat, sade bunu düşünärdim. Biri dä dooru lafın o kadar adam büük kuvedi var, dooruluun, у истины есть такая сила, o kadar adam büük kuvedi var, ani bir insan, kim dooruluu söleer, o daadêr yalan dünneyi, yalannarda kurulan devleti, yalannarın sincirlerini, ani biz baalıyız her taraftan yalan, bıktık yalannara, propaganda. Şindi bugünä kadar bu statya pek önemli. Hep nicä o zaman 60-ıncı yıllarda Sovet Birlii vakıdında açan onnarı yazar. Ani bir insan, kim dooruluu söleer, prorok gibi, Avakum gibi, kim utanmêêr, onun kuvedi en büük. Atomnıy bombadan taa büük kuvet var doorulukta. Da o söleer, isteersiniz, yalannar bitsin mi? Dooruluk mu olsun? Diil lääzım mitinglara çıkmaa, diil lääzım revolüţiya, diil lääzım kan akıtmaa, yok, nedän bu? O da bir şeycä ii getirmeyecek. O deer, sän sade kendinä kararla. Sän bir küçücük karar yap. Sän inanacan mı yalana? Sän alemä hep bileräk, ani bu yalan, hep söleyecän mi? Kendindän koyverecän bu yalanı? Osaydı kendindä durgudup bu yalanı, dooruluu söleyecän. Öteyä dooru gitmesin. Bir kısa adım, bir küçük adım herbiri yaptıynan, deer, yaşamamız, aylemiz, devletimiz, herşey diişecek. Kaavi bir ideya. Çok kaavi, çok kaavi. Bakarsa bugünü, hep bu taraftan bizdä krizis. Dooruluk krizisi. Yalannarına buulêrız. Buulêrız, dooruysunuz. Da incä zanaat yardım eder bu dooruluu. İncä zanaat, teologiya, Allahın lafı, açık konuşmalar, açık bölä toplantılar, inteligentların işi, incä zanaatı, zerä o inteligent yok nicä gözellii yaratsın yalanı kullanarak. Nedän klasika o kadar adam kaavi? Nedän herbir insanın canına deer? Zerä o bizim temel işlerimizi, duygularımızı, instinktlarımıza baalı. Doorulaa baalı. Real işlerä baalı. Dooru real işlerä diil, çıkardılan yalan, illüziya dünneyä, ne propaganda isteer yapmaa bir alternativ bir realnosti, biz ona görä yaşayalım. O üzerä şindi bu işä umut. Allahın lafına, hem yaradıcı incä zanaat insannara. Te ne deyeceniz te bu Soljenitsının ideyasına? Kayılım. Neçin? Hem dä bän beenerim, ani o vakıdında, bilersiniz, kim yazêr, onnarın dili lääzım olsun yakın te o insannara, te o generaţiyada, angısı sesleer onu, işider onu. Deyni uşaklarlan biz açan lafedersek, biz onnar sölämesin, büüklän lafedersin. Te ölä yazıcılar da açan onnar düşerlär, nerä lääzım, o toçkaya, nerä lääzım. Neçin düşer içindän insanın aklı, o annêêr, naşey ona söleer. O tohumu eker. O ölä söleer, ani o insan annasın. Neçin biz hepimiz başka türlüyüz. Birinä bän hep bir ideyayı annadacam, birinä bölä. Ama buna lääzım annatmaa başka türlü. O işin üüredicilär dä, naşey bana geler naşey zor. Neçin onnar hep bu bölä, bu bölä, bu bölä, bu annadı, bu annamadı, bu annadı, neçin, diil ani o prost. Ona lääzım sölemää onuncasına, onun kafası nicä işleer, ne o düşüner. Ani onun tarafından annatmaa, ani hep bir ideya, ama başka türlü söleersin ona. Da Soljenitsın o düşmüş nerelär. O, da, o bulmuş ölä laflar, angısını insan annêêr. Diil hepsi, doorudan söledä ani. Diil hepsi. Ama çoyu annadı da başladı düşünmää. Allah versin. Ama Siz deersiniz, ah, karılar taa pozitivmiş. Da, dooru. Dooru. Ama siz dä pozitivsiniz. De siz dä ne yapêrsınız, nedän yapêrsınız? Diil mi pozitivdän? Ani siz düşünersiniz, ani bu kaldıracek, bu islää, siz götürersiniz kendi lafınızı, düşünmelerinizi açıklêêrsınız. Ne iş için? Doorutmaa, çevirmää kendinizä insanı, ani onnar annasın. Ani te bu islää, bunu düşün, yapacan mı, osa yapmayacan mı? Söleyim mi, nedän biz yapêrız bunu? Söleyin. İki faktor var. İlk faktor, zerä kimiz biz? Zerä bän severim Allahı, severim halkımı. Zerä benim var dostlarım, kiminnän biz bilä yapêrız. Kim şindi kamerada diil, ama kameranın ardında kim, ani diilim yalnız deyni, bu hem ikinci. Zerä var birkaç kişi, bän bilerim onnarı, kim her kerä siireder bizi, bakêr. Da bu bizim toplantılar vererlär onnara umut. Dooru. Dooru söleyim, birkaç kişi için yapêr. O zaman siz pek pozitivsiniz. Ani binnärcä, ani binnärcä siireder, kısa videolar, uzun videolar. O da islää, ona da sevinerim. Ama bän lafederäk fikirimdä tutêrım üç-dört kişiyi. Sansın onnar te burada oturêr, sansın onnar bizi sesleer. Te o tip insan. Te onnara deyni yapêrım. Onnara. Siz o zaman çok pozitivsiniz. Umut olsun insana. Umut olsun. Te insannara da olsun umut. Nedän insannar kaybeder umudu? Yalannardan. Yalannardan. Zorluklardan, açan yok amaç, açan karışêr ortalık. Temelin yok. Temel, da, temel. Temel yok. Temel, o her kerä seni tutêr. Nesoy da olsa, o seni tutêr, da. Te biz şindi injener gibi, te bu temeli, da temeli yapmaa ya da kaavileştirmää, evelki eski gagauzluun taşlarını da kullanarak, onu da atmêêrız bokluklara. Onnarlan bilä, hem dä Allahın lafınnan, inannan, incä zanaatlan, gagauzluklan, türklüklän te bu işleri bilä temel olsun. Zerä bizim halkın ne probleması? Temel yok. Temel yok. O üzerä dä insan gider. Bana kalsa, ani o şindi te siz nelär yapêrsınız? Ya da çatlêêr temel. Da, da, dooruysunuz, bizim dedelär, onnar da geldilär te burayı. 200 yıl geeri. Da, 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 kırdılar orada, nicä dä kopardılar oradan. Büük bir stres. Da geldilär burayı. Büük bir stres, hem dä onu da lääzımdı kurtarmaa, ondan nesoy kurtardılar dilini. Ama te nicä global söleersiniz, o bizi çeker orayı, isteersin, istämeersin, o çeker. Ama neçin biz üürenmeyelim mi çok dili? Olsun. Bu olsun benim. Dil olsun. Bu olsun benim, ama bän bileyim onu da, bunu da, bunu da. Bän diilim kayıl o insannarlan, angıları söleerlär, ani olsun sade gagauz dilindä. Yok, olsun birkaç. Biz yok nicä sade gagauzçaylan. Ne yok nicä, bän te, ha, islää. Deyecez, ölä situaţiya olsun. Te halizdän, o, bilmeerim, bu iş, bän görmeerim, ani var nicä olsun, ani pak gagauzça olsun, şkolalar, okullar. Ama hadi deyecez olmuş. Ne yapacek? Te o çıktı o uşak o okuldan. Gider Kişinöva girmää. O annamêêr, moldovanca, rumunca annamêêr. Onda olacek bütün türk dünnäsı açık, türkçeyä pek yakın, azerbaycanca, sora başka. Bu ölmeyecek, olacek. Da olacek, ama biz kendi memleketimizdä yok nicä açılalım. Bän burada yaşêêrım, bän isteerim, ani bän burada açılayım. Da. Kär ölä bendä vardı kolaylık gitmää Avstriyaya, üürenmää hem dä işlemää. Bendä vardı, ama bän istämedim. Neçin dä bän beenerim burasını. Neçin bän burada yok nicä işleyim. Bän sayêrım, da, bän annêêrım, ani diil hepsindä bölä düşünmelär. Ama insana taa ilin olsun deyni, o bilsin gagauz da dilini, rumun da dilini. Biz her erdä olacez, yakışacez. Rus da dilini, ingliz dilini. Yok burada problema. Hot 10 dil bilsin. Bän taa söleyecäm, ani taa islää bizdä. Bizim halkımıza lääzım kaavi bilingvizm ya da kaavi trilingvizm. İki, üç dil, da. Biz neçin gagauzça yapêrız? Görersän, şindi gagauzluk, ani gagauz dili şindi yufkalaşêr. Onu lääzım kaavileştirmää. Diil sade biz, kimiz biz, biz pek büük etki yok bizdä. Ama bir damlacık bizdän dä olsun, Allahın yardımınnan. Umut gibi. Umut gibi dilimizä dä, halkımıza da, can temelimizä dä. İnsannar taa bir kerä işitsinnär, ani biz gagauzuz, ani biz türküz, utanmayalım bundan, ani var nicä gagauzça derin, önemli ideyalar sölemää. Taa bir kerä insannarın aklısına getirmää, ani var Allah, var İisus Hristos, kim sever, kim bizi kurtarêr, kim verer bizä diveç yaşamak, ani bu yaşamaklan bitmeer, ani var taa bir yaşamak. Bu da taa derin filosofik hem teologiya işleri. Bu da önemli. Da. Bileräk, ne olacek ölümdän sora, panikaya düşmemää, annamaa, ani var umut. Ani Hristos o iştä geldi bu er üzerä hem dirildi. Da sän annêêrsın, kimsin sän, kim Allah, kim başka insan. Benim halkımın rolü hem eri bu dünnedä. Da herşey erindä, da sän raatsın. Ama açan seni aktarêr, sän dilini bilmeersin. Bilmeersin, ne senin canına ne olacek ölümdän sora. Sän kulturanı hem politikada karıştın. Kiyat okumêêrsın, annamêêrsın dünneyi, kendini. Sendä hiçbir dä temelcik yok. Yok ne. Da sän, ne olacek sendä? Marina, te sän söledin pek önemli bir iş, ne var nicä versin bizim halkımıza umut, o akıllı olmaa, incä zanaatı annamaa, çok dil bilmää da, insan akıllıykana duyarak kendisini, insannar dolayında gözellii, muzıkadan, başka işlerdän. O ölä açık olêr, taa islää insan da o fena yapmayacek. Bän bütünnä diilim kayıl. Sade yarısınnan kayılım bundan. Neçin? Zerä diil çoktan okudum te Gitlerin dostları hem onun komandası için. Ani te varmış onda kaç, 10, aşaa-yukarı 10 kişi, kim en yakındı ona, kiminnän bilä o başladı da bitkiyädän kiminnän yapardı bu işini orada Germaniyada hem bütün dünnedä. Te Gering, Himmler, Goebbels onnarın arasında. Da hepsi onnar IQ'ları 150, 140 hem zeedä. Pek akıllıymış. Hepsi. Ama. Onun dolayısında. Halizdän akıllı insan pek çok okuyar, insannarı annarlar dünneyi. Ama bakınız, var aması. Nereyi geldilär? Akılını angı uura kullandılar? Fena yapmaa. Goebbels, te bakın, Goebbels, ministr propagandı. En ii becerärdi nicä insanı, halkı yalannan doldurduunan, insannara ölä bir duşman ideyalarını vermää. Ani bütün dünneyä istesinä karşı olmaa da cenk etmää. O lääzımdı onnan yıllan lääzımdı hazırlamaa insannarı fikirleri. Da o hazırlardı bu propagandayı. Ama Goebbels 27 yaşında mı, ne zaman, taa gençti, doktor oldu filologiyada, literaturada, nemetskiy romantizm. Romantika poeziyasını hem şiirlerini o aaraştırardı, duyardı, beenärdi, kiyat yazdı, disertaţiya bu işi. Da sora bu onu durgutmadı. O Gitlerä yardım etsin bu çirkin işleri yapmaa. Demäk, incä zanaatı duymaa, annamaa hem akıllı olmaa, bu seni kurtarmêêr fenalıktan. O işin, incä zanaat pek, inteligentleri pek beenerim. Bu kadar, ama taa lääzım olsun temel, moral temeli. Allahtan korku. Annamak, ani var yaradıcı. Ne o beener, ne o beenmeer. Bunsuz biz kaybelecez, olacez akıllı, ama insazlıksız, da? Olunca içimizdä te bu te duygular, acısın canımız öbür insana, yanında insana. Doorusunuz, bän kär isteerim sölemää, bu ilk lääzım olsun. Nesin sölediniz? Bu ilk lääzım olsun. Deyni bän uşaamnan lafederim, Allah için dä annadêrım, küçüräk-küçüräk nesä söleerim ona. Da o, bän isteerim, o büüsün bu düşünmelärlän. Da? İlkin o olsun. Bän taa çok söledim, ani bizim insan nesoy yaşasın bizim memlekettä. Neçin dä ani ona zor girmää, o geler neresidä, o bilmeer dili. Zor, bän kendim bilmäzdim dili. Da ama benim yanımda insannar rusça lafedärdilär, bana olmadı o kadar zor. Ama söleyim, ani öbür generaţiyalar, angıları gelerlär, ani onnara olsun ilin yaşamaa bizim memlekettä. Ani bizä, ama inan, ilkin o geler, o bän söleyim, nesoy yaşamaa, a ilkin bu temel bunda olsun. Ama bu geler bizdä evdän, ana-bobadan. Onnar göstererlär. Bän görerim nicä, ani ne ana-boba söleer, te biz naşey lafederiz adamnan, benim uşaam onnarı hepsini işider. Nesoy bän toplêêrım cümlä, ne iş için bän lafederim, naşey bana deyni önemli. Para mı? Muzıka mı? Sevda mı? Osa taa ne? Onnarı uşak işider. Da o büyer, te bu, osa inan deyecez, da? O bunnarlan büyer da, var te moldovannarda bölä 7 ani dä kasă. Da? Te 7 yıl evdän. Bu çok bir, onun var maanası, da, onun büük bir maanası var, hem gözäl, bän beenerim. Neçin ilkin evdän, neçin biz naşey sanêrız. Ani te bän ona söleyecäm, ani sän yapma bölä. Bu diil gözäl, bu diil, bu çirkin, bu nı, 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 nı. Bän ona söleyecäm, da o yapacek. Aha, şindi. Yok, bölä iş olmêêr. O görer, işider, da o onu çeker, впитывает, da, onu çeker içinä. Ani da o ölä üürener. A sän naşey söledin, ani yapma. O te girdi da çıktı. Yok. Var nicä annatmaa, deyni o annatmaa okuyêrsın. Kimsä tutêr da, kimsä tutmêêr, ne o okudu. Te kär ölä. Sän var nicä annadasın gecä-gündüz. Ama onun faydası yok. Te ne sän yapêrsın? Ne o işider, nicä sän ailemnän lafedersin, nicä sän kocannan lafedersin, ili kocan seninnän. Da ölä uşaklar da, çocuklar da bizdä büyer, göreräk, nicä tätüsü lafeder anasınnan. Ona deyni o örnek. Ani o sana baarêr mı karşısına? Na, ölä dä lääzım olsun. Bän dä gidecäm da bän dä baaracam. Osa sever mi, osa yardım eder mi o karşısına? O da sayêr, ani te bölä lääzım olsun, başka türlü olmayacek. İstoriyadan kaldı ölä bir prinţip. Örnek en ii üüredicidir. Da, da. Ama şindiki uşaklarlan, şindiki pokoleniyadan, generaţiyadan bu işlämeer artık. Zerä o kadar adan diişti dünnä, o kadar adan artificial intelligence, искусственный интеллект, internet, gadjetlar, robotlar, başka. Çekerlär. Etki ederlär, влияют. O kadar adan etki ederlär. Ani ana-bobanın lafı, avtoriteti küçleer. Da te bu... Bilmeerim, bän yok nicä kayıl olayım, yok nicä kayıl olayım. Beki dä. Bän kayıl olmayım. Bän sayêrım, ani hep o kadar, deyecez ölä, 7 yaşındadır uşak, beki bilerlär onnar, naşey orada bastırmaa, naşey orada bulmaa, telefonda onnar bulêrlar. Ama hep o kadar küçücüktän uşak, te duudu uşak, naşey o telefonda mı oturêr, oturmêêr, o işider, o sesleer da, ne anasa onnar annadı, naşey ona söleer, ilkin hep o kadar. Bana kalsa, kim algoritmaları yapêr şindi, algoritmaları kuran insannar, şindi taa çok kuvedi var bizim uşakların fikirleri.